Od wieków wiecznych wszystkim wiadomo, a szczególnie starym babciom, które o tym szeroko, a dużo opowiadają wieczorem przy kominie, gdy się na nim drewka jasno palą i wesoło potrzaskują, że nocą świętego Jana, która najkrótsza jest w całym roku, kwitnie paproć, a kto jej kwiatuszek znajdzie, urwie i schowa, ten wielkie na ziemi szczęście mieć będzie. Bieda zaś cała z tego, że noc ta jest tylko jedna w roku, a taka niezmiernie krótka, i paproć w każdym lesie tylko jedna zakwita, a to w takim zakątku, tak ukryta, że nadzwyczajnego trzeba szczęścia, aby na nią trafić. Ci, co się na tych cudowiskach znają, mówią jeszcze i to, że droga do kwiatu bardzo jest trudna i niebezpieczna że tam różne strachy przeszkadzają bronią nie dopuszczają i nadzwyczajnej odwagi potrzeba aby zdobyć ten kwiat dalej jeszcze powiadają że samego kwiatka z początku rozeznać trudno bo się wydaje maleńki brzydki niepozorny a dopiero urwany przemienia się w cudownej piękności kielich że to tak bardzo trudno dojść do tego kwiatuszka i łapić go że mało kto go oglądał a starzy ludzie wiedzą o nim tylko z posłuchów, więc każdy rozpowiada inaczej i swojego coś dorzuca. Ale to przecież pewne, że nocą świętojańską on kwitnie krótko, póki kur nie zapieją, a kto go zerwie, ten już będzie miał co zechce. Pomyśl tedy sobie choćby najcudowniejszą rzecz, ziści mu się wnet. Wiadomo także, iż tylko młody może tego kwiatu dostać, i to rękami czystymi. Stary człowiek choćby nań trafił, to mu się w palcach w próchno rozsypie. Tak ludzie bają, a w każdej baśni jest ziarenko prawdy, choć obwijają ludzie w różne szmatki to jąderko, że często go dopatrzeć trudno, ale tak i ono jest. I z tym kwiatkiem to jedno pewne, że on nocą świętego Jana zakwita. Pewnego czasu był sobie chłopak, któremu na imię było Jacuś. A we wsi przezywali go ciekawym, że zawsze szperał, szukał, słuchał, a co było najtrudniej dostać, on się najgoręcej do tego garnął. Taką miał już naturę. Co pod nogami znalazł, po co tylko ręką było sięgnąć, to sobie lekceważył, a co się musiał dobijać, karku nadłamać, najwięcej mu smakowało. Trafiło się tedy raz, że gdy wieczorem przy ogniu siedzieli, a on sobie kij kozikiem wyżynał, chcąc koniecznie psią głowę na nim posadzić, stara niemczycha, baba okrutnie rozumna, która po świecie bywała i znała wszystko, poczęła powiadać o tym kwiecie paproci. Ciekawy Jacuś słuchał i tak się zasłuchał, że mu aż kij z rąk wypadł, a kosikiem sobie omal palców nie pozarzynał. Niemczycha o kwiecie paproci rozpowiadała tak, jakby go sama na żywe oczy widziała, choć po jej łachmanach szczęścia nie było znać. Gdy skończyła, Jacuś powiedział sobie Niech się dzieje, co chce, a ja kwiatu tego muszę dostać. Dostanę go, bo człowiek, kiedy chce mocno, a powie sobie, że musi to być, zawsze w końcu na swoim postawi. Jacuś to często powtarzał i takie miał głupie przekonanie. Tuż pod wioską, w której stała chata rodzicieli Jacusia, z ogrodem i polem był niedaleko las i pod nim właśnie obchodzono sobótki, a ognie palono w noc świętojańską. Powiedział sobie Jacuś, gdy drudzy będą przez ogień skakali i łydki sobie parzyli, pójdę w las, znajdę ten kwiat paproci. Nie uda mi się jednego roku, pójdę na drugi, na trzeci i będę chodził puty, aż go wyszukam i zdobędę. Przez kilka miesięcy potem czekał, czekał na tę noc. O niczym nie myślał, tylko o tym. Czas mu się strasznie długim wydawał. Na ostatek nadszedł dzień. Zbliżyła się noc, której on tak długo wyglądał. Ze wsi wszystka młodzież się wysypała, ognie palić, skakać, śpiewać i zabawiać się. Ja coś się umył czysto, wdział koszulinę białą, pasik czerwony, łapcie lipowe nienoszone czapkę z pawim piórkiem i jak tylko pora nadeszła, a mrok zapadł, szmyrgnął do lasu. Las stał czarny, głuchy, nad nim noc ciemna, z murgającymi gwiazdami, które świeciły, ale tylko sobie, bo z nich ziemi nie było użytku. Znał Jacuś dobrze drogę w głąb lasu po dniu i jako ona bywała w powszedni czas. Teraz, gdy się zapuścił w głąb, osobliwsza rzecz. Nie mógł ani wiadomej drożyny znaleźć, ani drzew rozpoznać. Wszystko było jakieś inne. Pnie drzew zrobiły się ogromnie duże, powalone na ziemi kłody powyrastały tak, że ani ich obejść, ani przez nie przeleść. Krzaki się znalazły gęste, a kolące takich tu nigdy nie bywało. Pokrzywy piekły, osty kąsały. Ciemno, choć oczy wykol, a wśród tych zmroków gęstych coraz to zaświeci para oczu jakiś i patrzą na niego, jakby go zjeść chciały, a mienił się żółto, zielono, czerwono, biało i nagle mignął i gasnął. Oczu tych na prawo, na lewo, w dole, na górze pokazywało się mnóstwo, ale jacuś się ich nie uląkł. Wiedział, że one go tylko nastraszyć chciały i pomrukiwał, że to strachy na lachy. Szedł dalej. Ale co to była za ciężka sprawa z tym chodem? To mu kłoda drogę zawaliła. To on przez nią się przewalił. Drapie się, a gdy nawierzył w lasu i ma się spuścić, patrzy, a ona się zrobiła taka mała, że ją mógł nogą przestąpić. Dalej stoi na drodze sosna. W górze jej końca nie ma. Dołem pieni jak wieża gruby. Idzie wkoło niego, idzie, a gdy obszedł, patrzy, a to... Patyk taki cienki, że go na kij wyłamać by można. Zrozumiał tedy, że to wszystko było zwodniczo nieczystej siły. Potem stanęły na drodze gąszcze takie, że ani palca przez nie przecisnąć, ale jacuś jak się rzucił, pchnął, machnął, zdusił je, zmiętosił, połamał i przedarł się szczęśliwie. Idzie aż moczar i błota. Obejść ani sposób. Spróbował nogą grzęźnie, że ani dna dostać. Gdzie niegdzie kępiny wyrastają, więc on z kępy na kępę. Co stąpi na którą, to mu się ona z stóp wysuwa, ale jak począł biec, dostał się na drugą stronę błota. Patrzy za siebie, aż kępiny wyglądają, gdyby ludzkie głowy z błota i śmieją się. Dalej już, choć kręto i bez drogi, szło mu się łatwiej, tylko się tak błąkał, że gdyby mu przyszło powiedzieć, którędy nazad do wsi, już by nie umiał rozpoznać, w której stronie leżała. Wtem patrzy. Przed nim ogromny krzak paproci, ale taki jak dąb najstarszy. A na jednym liściu jego u spodu świeci się, gdyby brylant. Kwiatuszek jak przylepiony, pięć w nim listków złotych, w środku zaś oko śmiejące się, a tak obracające ciągle jak młyńskie koło. Jacusiowi serce uderzyło. Rękę wyciągnął i już miał schwycić kwiat, gdy nie wiedzieć skąd, jak, kogut zapiał. Kwiatek otworzył wielkie oko, błysnął nim i skasnął. Śmiechy tylko dały się słyszeć dookoła, ale czy to liście szemrały tak, czy się coś śmiało, czy żaby skrzyczały – tego ja coś rozpoznać nie mógł, bo mu się w głowie zawieruszyło, zaszumiało, nogi jakby kto podciął i zwalił się na ziemię. Potem już nie wiedzieć, co się z nim stało. Aż się znalazł w chacie na pościeli, a matka płacząc mówiła mu, że szukając go po lesie nad ranem, pół żywego znalazła. Jacuś sobie teraz wszystko dobrze przypomniał, ale do niczego się nie przyznał. Wstyd mu było. Powiedział sobie tylko, że na tym nie koniec. Przyjdzie drugi święty Jan? Zobaczymy. Przez cały rok tylko o tym dumał, ale żeby się z niego ludzie nie śmiali, nikomu nic nie mówił. Znowu tedy umył się czysto, koszulę włożył białą, pasik czerwony, łapcie lipowe nienoszone i gdy drudzy do ogni szli, on w las. Myślał, że znowu mu się przyjdzie przedzierać jak za pierwszym razem, aż ten sam las i ta sama droga zrobiła się zupełnie inna. Wysmukłe sosny i dęby stały porozstawiane szeroko na gołym polu kamieniami posiałym. Od jednego drzewa do drugiego iść było potrzeba iść i choć zdawało się, tuż blisko, nie mógł dojść. Jakby uciekały od niego, a kamienie ogromnym mchem całe porosłe. Śliskie, choć leżały nieruchome, jakby z ziemi wyrastały. Pomiędzy nimi paproci stało różnej, małej, dużej, jak zasiał, ale kwiatu na żadnej. Z początku paproci było po kostki, potem po kolana. Aż po pas, dalej po szyję, i utonął w niej nareszcie, bo go przerosła. Szumiało w niej tak jak na morzu, a w szumie niby śmiech słychać było, jakby jęki płacz. Na którą nogą postąpił, syczała, którą ręką pochwycił, jakby z niej krew ciekła. Zdawało mu się, że szedł rok cały, tak długo wydawała mu się ta droga. Kwiatu nigdzie, nie zawrócił się jednak i nie stracił serca, a szedł dalej. Na ostatek. Patrzy, świeci z dala ten sam kwiatek, pięć listków złotych dookoła, a w środku oko obraca się jak młyn. Jacuś podbiegł, rękę wyciągnął, znowu kury zapiały i znikło widzenie. Ale już teraz nie padł, ani nie omdlał, tylko siadł na kamieniu. Z początku na łzy mu się zbierało, potem gniew w sercu poczuł i wzburzyło się w nim wszystko. Do trzech razy sztuka zawołało z gniewem. A że zmęczony się czuł, położył się między kamienie na mchu i zasnął. Ledwie oczy zmrużył, gdy mu się marzyć poczęło. Patrzy, stoi przed nim kwiatek o listkach pięciu z oczkiem po środku i śmieje się. – A co? Masz już dosyć? – mówi do niego. – Będziesz tym mnie prześladował? – Co raz powiedział, to się musi stać – mruknął Jacuś. – Na tym nie koniec. — Będę cię miał! Jeden listek kwiatka przedłużył się jak języczek i Jacusiowi się wydawało, jakby mu na przekorę się pokazał. Potem znikło wszystko i spał snem twardym do rana. Gdy się obudził, znalazł się w znajomym miejscu na skraju lasu, niedaleko od wioski i sam nie wiedział już, czy to, co wczoraj było, snem miał zwać, czy jawą. Powróciwszy do chaty, zmęczony się tylko czuł tak, że położyć się musiał i Matuś mówiła mu, że wygląda jak z krzyża zdjęty. Przez cały rok, nic nie mówiąc nikomu, myślał ciągle, by tego dokonać, żeby kwiatu dostać. Nie mógł jednak nic wydumać, trzeba było spuścić się na szczęście swoje, na dole lub nie dole. Wieczorem znowu koszulę wdział biało, pasik czerwony, łapcie noszone i choć go matka nie puszczała, jak tylko ściemniało, pobiegł do lasu. Stała się znowu inna rzecz. Las był taki jak zawsze po spolitych dni. Nic się w nim nie zmieniło. Ścieżki i drzewa były znajome. Żadnego cudowiska nie spotykał. A paproci nigdzie ani na lekarstwo. Ale lżej mu było wiadomymi ścieżkami dostać się daleko, daleko w gąszcze, gdzie pamiętał, że paprocie rosły. Znalazł je na miejscu i nóż w nich grzebać, ale kwiatu nigdzie ani śladu. Po jednym łaziły robaki, na drugim spały gąsienice, inne liście były poschłe. Już miał Jacuś z rozpaczy porzucić daremne szukanie, gdy tuż pod nogami zobaczył kwiatek. Pięć listków miał złotych, a w środku Oko świecące. Wyciągnął rękę i pochwycił go. Zapiekło go jak ogniem, ale nie rzucił. Trzymał mocno. Kwiat w oczach rosnąć mu poczynał, a taką jasność miał, że ja coś musiał powieki przymykać, bo go oślepiała. Wciągnął go zaraz pod pazuchę, pod lewą rękę na serce. Wtem głos się odezwał do niego. Wziąłeś mnie. Szczęście to twoje, ale pamiętaj o tym, że kto mnie ma. Ten wszystko może, co chce, tylko z nikim i nigdy swoim szczęściem dzielić mu się nie wolno. Jacusiowi tak się w głowie z wielkiej radości zaćmiło, że niewiele mu ten głos zważał. A co mi tam, rzekł w duchu, byle mnie na świecie dobrze było. Poczuł zaraz, że mu w kwiat do ciała przylgnął, przyrósł i w serce zapuścił korzonki. Ucieszył się z tego bardzo, bo się nie obawiał, aby uciekł albo by mu go odebrano. Z czapką na bakier, podśpiewując, powracał nazad. Droga przed nim świeciła jak pas srebrny, drzewa ustępowały, krzaki się odchylały, kwiaty, które mijał, kłaniały mu się do ziemi, z głową podniesioną stąpał i tylko roił. Czego ma żądać? Zachciało mu się naprzód pałacu. Wioski ogromnej, służby licznej, strasznego państwa. No i ledwie o tym pomyślał, gdy znalazł się w skraju lasu, ale w okolicy zupełnie mu nieznanej. Spojrzawszy sam na siebie, poznać się nie mógł. Ubrany był w suknię z najprzedniejszej sajety, buty miał na nogach ze złotymi podkówkami, pas sadzony, koszule z najcieńszego śląskiego płótna. Tuż stał powóz, koni białych sześć, w homontach pozłocistych, służba w galonach. Kamerdyner rękę mu podał, kłaniając się, wsadził do karety i wio. Jacuś nie wątpił, że do pałacu go wiozą. Jakoż tak się stało. W mgnieniu oka powóz był u ganku, na którym służba liczna czekała. Tylko ani znajomego nikogo, ani przyjaciela, twarze wszystkie nieznane, osobliwe, jakby poprzestraszane i pełne trwogi. Miał za to na co patrzeć, wszedłszy do środka. Strach, co to był za przepych, jak i jaki dostatek. Tylko ptasiego mleka brakło. No, będę teraz używał, mówił Jacuś, i opatrzywszy kąty wszystkie, naprzód poszedł do łóżka, bo go sen brał po tej nocy pracowitej. W puchu jak legł na bieliźnie cieniutkiej, przykrywszy się kołdrą jedwabną, i gdy usnął, sam nie wiedział ile godzin tam przeleżał. Obudził się, gdy mu się strasznie jeść zachciało. Stół był zastawiony, gotowy i taki osobliwy, że co ja coś pomyślał, to mu się na półmisku sunęło samo. I jak spał bardzo długo, tak teraz, począwszy jeść a popijać, nie przestał, aż dalej już nie było co wymyślić i smak stracił do jadła. Szedł potem do ogrodu. Cały on był sadzony takimi drzewami, na których kwiatów było pełno razem i owoców, a coraz to nowe odkrywały się widoki. Z jednej strony ogród przypierał do morza, a z drugiej do lasu wspaniałego. Środkiem płynęła rzeka. Jacuś chodził, usta otwierał, dziwił się, a najbardziej to mu się wydawało, niezrozumiałym, że nigdzie swojej znajomej okolicy, ani tego lasu, z którego wyszedł, ani wioski. Dopatrzyć się nie mógł. Nie zatęsknił jeszcze za nimi, ale od tak jakoś chciało mu się wiedzieć, gdzie się one podziały. Wokoło otaczał go świat zupełnie młodcy, inny, piękny, wspaniały, ale nie swój. Jakoś mu zaczynało być markotno. Na zawołanie jednak, gdy się ludzie zbiegać zaczęli, jak mu nisko, a co tylko zażądał spełniać i prawić mu takie słodycze, że po nich tylko się było oblizywać, ja o wsi rodzinnej, o chacie i rodzicach zapomniał. Nazajutrz zaprowadzono go na żądanie do skarbca, gdzie stosami leżało złoto, srebro, diamenty i takie różne malowane papiery szczególne, za które można było dostać, co dusza zapragnie, choć były robione z prostych gałganków, jak każdy papier inny. Pomyślał sobie ja coś, miły Boże, gdybym to ja mógł garść jedną albo drugą posłać ojcu i matusi, braciom i siostrom, żeby sobie pola przykupili albo chudoby. Ale wiedział o tym, że jego szczęście takie było, iż mu się z nikim dzielić nim nie godziło, bo zaraz by wszystko przepadło. Mój miły Boże, rzekł sobie w duchu, co ja mam się o kogo troszczyć, albo koniecznie pomagać? Czy to oni rozumu i rąk nie mają? Niechaj każdy sobie idzie i szuka kwiatu, a daje radę jak może, aby mnie dobrze było. I tak żył sobie jacuś dalej, wymyślając coraz to nowego na zabawę. Więc budował coraz nowe pałace. Ogród przerabiał, konie siwe mieniał na kasztanowate, a karę na bułany. Posprowadzał dziwów z końca świata, stroił się w złoto i drogie kamienie. Do stołu mu przywozili przysmaki z zamorza. Aż w końcu sprzykrzyło się wszystko. Więc po pulpetach jadł surową rzepę, a po jarząbkach schab wieprzowy i kartofle. A i to się przejadło, bo głodu nigdy nie znał. Najgorzej z tym było, że nie miał co robić, bo mu nie wypadało ani siekiery wziąć, ani grabi i rydla. Nudzić się poczynał wściekle, a na to innej rady nie znał, tylko ludzi męczyć, co mu robiło jako taką rozrywkę, a i ta w końcu się uprzykrzyła. Upłynął tak rok jeden i drugi. Wszystko miał, czego dusza zapragnęła, a szczęście to mu się wydawało czasem tak głupie, że mu życie brzydło. Najwięcej go teraz gnębiła tęsknica do wioski swojej, do chaty i rodziców, żeby ich choć zobaczyć, choć dowiedzieć się, co się z nimi tam dzieje. Matkę kochał bardzo, a jak ją wspominał, serce mu się ściskało. Jednego dnia zebrało mu się na odwagę wielką. I siadłszy do powozu, pomyślał, aby się znalazł we wsi przed chatą rodziców. Natychmiast konie ruszyły, leciały jak wicher i nie opatrzył się, gdy zatrzymał się przed znanym mu dobrze podwórkiem. Jacusiowi łzy się z oczu puściły. Wszystko to było takie, jak porzucił przed kilku latami, ale postarzały, a po tych wspaniałościach, do których nawykł, jeszcze mu się nędzniejszym wydawało żłób stary przy studni, pieniek, na którym drewka rąbał, wrotka od dziedzińca, dach porosłym chem, drabina przy nim. Stały jak wczoraj. A ludzie? Z chaty wychyliła się stara, przygarbiona niewiasta w zasmolonej koszuli z obawą spoglądając na powóz, który się przed chatą zatrzymał. Jacuś wysiadł. Pierwszy spotykający go w podwórku był stary Burek, jeszcze chudszy niż był kiedyś, z sierścią najeżoną. Szczekał na niego za zajadle, przysiadając na tyle, ja nie myślał poznać. Jacuś postąpił ku chacie, a w progu jej, wsparta o uszach drzwi, stała matka wlepiając w niego oczy, ale i ta nie zdawała się w nim swojego rodzonego domyślać. Jacusiowi serce biło wzruszeniem wielkim. – Matuś – zawołał – toć to ja, wasz Jacek. Na głos ten drgnęła staruszka. Oczy zaczerwienione od dymu i płaczu skierowała ku niemu i stała oniemiała. Potrząsnęła potem głową. – Jacuś? – Wolne żarty, jaśnie panie, tamtego już na świecie nie ma. Gdyby żył, toś by przecie przez tyle lat do biednych rodziców się zgłosił, a gdyby, jak wywe wszystko opływał z głodu, nie dałby im umrzeć. Pokiwała głową i uśmiechnęła się szydersko. – Gdzie tam… Gdzie tam, rzekła, Jacuś mój miał serce poczciwe i nie chciałby nawet szczęścia, którym by się nie mógł podzielić ze swoimi. Zasromał się mocno Jacuś, oczy spuścił. Kieszenie miał pełniusieńkie złota, ale co ręką sięgnął, żeby garść jego rzucić w fartuch matce, to strach go brało wszystko razem utracić. I stał tak, stał upokorzony, zawstydzony. A starucha na niego spoglądała. Poza nią zbierało się rodzeństwo, pokazała się głowa ojca. Jacusiowi serce miękło, ale jak spojrzał na swój powóz, konie, ludzi, a pomyślał o pałacu, znowu twardniało. I czuł, że kwiat paproci leżał na nim jak pancerz żelazny. Odwrócił się od starej matki, nie mówiąc słowa, nie patrząc, i wolnym krokiem poszedł, słysząc tylko za sobą wściekle ujadającego burka. Siadł do powozu i kazał jechać na powrót do raju. Ale co się w nim i z nim działo, tego język nie wypowie, żadne pióro nie opisze. Słowa starej matki, że nie ma szczęścia dla człowieka, jeżeli się nim dzielić nie może, brzmiały mu w uszach jak przekleństwo. Powróciwszy do pałacu, kazał kapeli grać, panom swoim tańcować, zastawiać stoły, upił się nawet trochę, kilku ludzi kazał oćwiżyć. Ale to wszystko nie pomogło, pozostał bardzo markotny. Przez cały rok, choć jak zwykle we wszystko opływał, w gębie mu czegoś było gorzko, a w sercu jakby kamień dźwigał. Nie mógł w końcu wytrzymać. Po roku znowu pojechał do wsi swojej chaty. Spojrzał, wszystko jak było: żłób, pieniek, dach, drabina, wrota i burek z sierścią najeżoną. Ale stara nie wyszła. W progu pokazał się w koszulinie najmłodszy brat jego maciek. A mamuś gdzie? zapytał przybyły. Chorzy leżą, rzekł malec, wzdychając. A tatuś? na mogiłkach. Choć Burek mało go zapięty nie chwytał, wszedł Jacuś do chaty. Stara matka stękając leżała w kątku na łóżeczku. Podszedł do niej Jacuś. Popatrzyła nań. Nie poznała. Mówić jej trudno było, a on o nic pytać nie śmiał. Serce mu się krajało, już sięgał do kieszeni, aby złotem sypnąć na ławę, ale dłoń mu się ścisnęła. Strach go paskudny ogarnął, że własne szczęście utraci. Niegodziwy Jacuś począł mędrkować. Starej już się niewiele na świecie należy, a ja młody. Ona się długo męczyć nie będzie, a przede mną życie, świat, panowanie. I wyrwał się z chaty do powozu, a z nim do pałacu, ale przybywszy tu zamknął się i płakał. Pod żelaznym pancerzem na piersi, który włożył na niego kwiat paproci, związane i skrępowane, budziło się sumienie i gryzło mu wewnątrz serce. Więc kazał kapeli grać a dworni skakać i pić zaczął, aby je zagłuszyć. Chwilami zdawało się, że go już nie słychać, a potem jak wrzasło, ja coś o mało nie oszalał. Ale na zajutrz i dni następnych, ani na moment nie spoczywając, nużył się ciągle czymś, latał, jeździł, strzelał, słuchał wrzasków różnych, jadł, pił, hulał. Nic nie pomogło. W uszach ponad wszystkie wrzaski brzmiało. Nie ma szczęścia dla człowieka, jeżeli się nim z drugim podzielić nie może. Rok nie upłynął, aż Jacuś wysechł jak szczapa, wyżółkł jak wosk, i w tym swoim dostatku i szczęściu męczył się nie do zniesienia. W końcu, po jednej nocy bezsennej, nakładłszy złota w kieszenie, kazał się wieść do chaty. Miał to postanowienie, choćby wszystko stracić, a matkę i rodzeństwo poratować. Niech się dzieje co chce, mówi. Niech ginę, dłużej z tym robakiem w piersi żyć nie mogę. Stały konie przed chatą. Wszystko to było jak przedtem: żłup stary u studni, pieniek, dach, drabina. Ale w progu chaty żywej duszy nie było. Jacuś pobiegł do drzwi, stały kołkiem podparte. Zajrzał przez okno. Chata była pusta. Wtem żebrak stojący u płota. Wołać nań zaczął. A czego tam szukacie, jasny panie? Chata pusta. Wszystko w niej wymarło z biedy, z głodu i choroby. Jakby skamieniały stał ów szczęśliwiec u progu. Stał i stał. Z mojej winy zginęli oni, rzekł w duchu. Niechże i ja ginę. Ledwie to rzekł, gdy ziemia się otworzyła. I zniknął, a z nim nieszczęsny ów kwiat paproci, którego dziś już próżno szukać po świecie.